Di man sila. Ano ba sa first bell? Bye. Babalik pa kami.
Maluhod na po ang gabos. Oratio Imperata, pamibi para sa katunungan sa kinaban. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si Isay man, na nagsasabuag ni Iriwal. Hindi pwedeng mag-ako sa imuan si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa mong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksanan sa mong mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray, mamigbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, inanin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot ng mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasanan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawuhan, nasunod ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan ng buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan ng mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tao, na makwa ang ranga asin kusog kan mga naghihingoha para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring manan lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw sa dala ng tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugodan pagbulos ng dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad ni sa ngaran ni Hesus Kristo, ang prinsipe ng katuninongan. Amen. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, dulot ni Gianas, Cosi Place. Bueno and mga Liag family, for the blessing and good health, dulot ni Mendizabal family. Para sa espesyal na intensyon, for Josein, dulot ni Arabia and Alacar family. For safe travel and protection, dulot ni Mendizabal family. Asin sa kapingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Ferdinand, Euprasio, Jimeno III, Rodolfo, asin ni Eddie, dulot kang Sweet Psycho and family. Para sa kalag ni Manuel, sa kalag ni Reginaldo, asin ni Ramon, dulot kang Abila family. Sa kalag ni Amado, dulot ni Mayla. Sa kalag ni Jobito, dulot ni Grace Rio. Sa kalag ni Dante asin ni Luis, dulot ni Mr. and Mrs. Lawrence Olguera and family. Para sa kalag ni Alfonso, para sa kalag ni Cristobal, dulot kang Muñoz family. Para sa kalag ni Salvacion, dulot kang Bueno and mga Liag family. Para sa kalag ni Alfredo Heraldino, dulot kang Mendizabal family. Para sa kalag ni Cleandro, dulot ni Jean Galang. Para sa kalag ni Roger Sr., Manuel, sa kalag ni Dominadora, asin para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Arlene Relucio and family. Sa giraray, Diyos maray na banggi sa indo mga tugang, ngunya na sa ikakagduwang Domingo, nakitakan ordinaryong panahon. Matindog tabi ang gabos, asin sarabay niya itong awito ng awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang an mga babasahon ngunya na Domingo, igwang hapot na hinahapot sa satuya. Nahihiling daw si Jesus sa satuyang pagkabuhay. Is Jesus visible in our life? Punantaan selebrasyon sa pag-ako kan satuyang mga kasalan. Ginigirumdum orog sa gabos ang mga pagkakataon na nagkulang kita sa pag-arog ki Jesus, na dai kita nahilingan nin marhay na halimbawa. Sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Lanay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos na itaasan, asis sa lahat ng kaninongan, sa mga taong marahayan mo. Iyong mamigarin mo kami ka, sinasambami ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, nakulamong kamurawayan, kakurangan na Diyos, mahal na mo, Diyos amang makakamahal. Kakurangan ng Tingkong Jesucristo, kakurangan na Diyos, modelo ka Diyos, makita naman. Ikaw na nagpaparang at mga kasalan kan ginawan, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparang at mga kasalan kan ginawan. Ako asa mo makimahera, ikaw na natutukaw sa tukan naman, kaheraki kami. Ikasanan, ikasanan, kakurangan, ikasanan, urong kalangkan. Jesucristo na iba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan, magkaigwalugod kami, kandanay natakot, asin pagkamuot sa banal mong ngaran. Tadai ka nang nagkulang sa imong pangataman sa mga pinatugmad mo sa imong pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Pinaglaladawan sa enot na babasahon, ang takot ni Propeta Jeremias, asin ang pagsakit na sa iyang hinahampang. Sa ibong kaini, sa iya man giraray na ipinahayag ang sa iyang pagtiwala sa mahal na Diyos, ini ang ginikanan kan sa iyang kusog. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi si Jeremias, nadadamog kong naghihinghing ang lambang saro, ang katakotan yaon sa gabos na lugar, kaya isumbong ta siya sa mga autoridad. Maski ang harani kong mga katuod, nagmamaot kan sa kong kapahamakan. Tibaad pwede siyang madaya, ang sabi ninda. Dangan, madadakop sa ka, mababalos ta siya. Alagad kita, kagurangnan, alagad ika, kagurangnan, kasurog ta ka, makusog ka sa ka mapangyari. Ang mga naglalamag sako, magkakadarapa. Mawawaaran sinda nin onra sa good lamang, hulita da isinda manggagana. An pagkawara kan sa indang onra, da inanggad malilingawan. Alagad, kagurangnan nin mga hukbo, matanos mong binabalo ang mga tao, naaaraman mo ang nasa sa indang mga puso sa kaisip. Kaya pabayaan mong mahiling ko ang pagbalos mo sa sakong mga kaiwal. Hulita, ibinugtak ko sa imo mga kamot ang sakong ipinaglalaban. Awitan nindo ang kagurangnan, umawan nindo ang kagurangnan, iliniligtas niya ang mga api sa kamot kan mga maraot na tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Tapara sa imo, tinitios ko ang pagtuya-tuya. Natatakopan nin insulto ang sakong lalawgon. Lawi na ako sa sakong mga tugang, dayuhan sa mga aki kan sakong ina. Takinakan ako kan pag-inom ko para sa imong harong, ang mga pagtuya-tuya, kan mga nagtutuya-tuya sa imo, nahulog ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Kaya ako sa imo namimibi kagurangnan, sa panahonin pagmarahay, Diyos. Sa dakula mong karahayan, buot, simbaga ako, sa katotoohan kantabang mong kaligtasan. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Simbaga ako kagurangnan, tamarahay ang pagkaherak mo, susog sa dakula mong pagkamaheherakon, lilingya ako. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Maghiling an mapakumbaba asin mag-ugma sinda, mga naghahanap sa Diyos, mabuhay an sa indong puso, tadinangog kan kagurangnan an mga daing sukat, an sa iyang mga bihag dain niya hinamak. Mag-ugma sa iya an langit asin ang daga, ang dagat saka ang gabos dyan na nagkakamang. Sa kadakulaan kan pagkaherak mo, hinanyuga ako kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita na ang pagkaherakan mahal na Diyos, mas dakula pa sa satuyang mga kasalan. Ang Diyos no na pagkaherak, nagtatao sa to nin bagong buhay, huli ki Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang kasalan nakalaog sa kinaaban, sa paagi nin sarong tawo, asin sa kagadanan. Huli kan kasalan niya, kaya nakalakop ang kagadanan sa gabos na tawo. Huli ta nagkasala ang gabos. Bago itinao ang katugunan, yao na ang kasalan sa kinaaban. Alagad, huli tamayo ning katugunan, mayo man na ibinibilang na kasalan.
Alagad naghadi ang kagadanan, magpuon ki Adan, sadkod ki Moises. Maski sa mga dai nagkasala, ninarog kang kasala ni Adan. Si Adan anino kan sarong maabot. Alagad bakong magkapareho ang duwang ini. Hulitaan regalo nin Diyos, lain nin marahay sa kasala ni Adan. Totoong dakol na tawo, ang nagadan huli sa pagkagada ni Adan. Alagad, mas mapangyari ang biyaya nin Diyos, asin ang sa iyang regalo, sa paagi kan biyaya, kan sarong tawo, si Heso Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Dai kamo matakot sa mga tawo. Mayong natatahuban na dai mahahayag. Mayong sekreto na dai makakaluwas. An itinataram ko sa Indo sa diklom, sabihon nindo sa liwanag. An ihinghing sa Indo, ikurahaw nindo sa mga atop. Dai kamo matakot sa mga tawong makakagadan kan hawak, alagad dai makakagadan kan kalag. Kundi, matakot kamo sa Dios, na makakagadan kan hawak asin kan kalag sa impyerno. Bakong ang duwang gamgam, binabakal nin sarong sintabo. Alagad mayo minsan na sarong gamgam ang nahuhulog sa daga kun bakong kabutan kan sa indong ama. Maski ang buhok sa indong mga payo, bilang kan kagurangnan. Kaya, dai kamo matakot, mas mahalaga kamo kaysa mga gamgam. Ansisay man na magmidbid sako sa atubang nin mga tawo, mimidbidon kuman sa atubang kan sakong ama sa langit. Alagad ansisay man na magnigar sako sa atubang nin mga tawo, ninigaran kuman sa atubang kan sakong ama sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ining mga babasahon ta po demands that we ask a question. Sarong hapot para sa satuya gabos. An hapot iyo ini. Pag nahiling kita kan ibang tawo, mahiling daw si Kristo sa to? Can they find Jesus in us? Is our faith visible? Mahalaga ining hapot dahil ang kagurangnan digdi sa puro kan ebanghelyo, igwang tinataram na mahalaga manungod ka ini. Sabi niya, sisay man na magbisto sako, magmidbid sako, sa atubang nin ibang tawo, mimidbidun ko man pag-abot sa langit. Alagad ang sisay man na magnigar sako, sa atubang kan ibang tawo, ninigaran ko man sa atubang kan ama sa langit. Ang wording, garo po, courtroom wording. Pagyaon sa korte, hinahanapan nin ebidensya. Sabi ni Jesus, sisay man na manindugan para sako, whoever stands by me, I will also acknowledge before my Father. Magayon ining paghurup-hurupan. Kung hahanapan kita nin ebidensya, ang pagkabuhay ta, hanapan nin evidence of being Christian.
May makua daw. Paano kung minsan pigtatago taan sa tuyang pagtubod? Sometimes we hide our Catholic identity. Nasusupog kita, kinakasupog ta si Jesus. Natatakot kita na baka pag sinabi ta sa ibang tao na nangangadji ako, na religious ako, na deboto ako ni Saint Jude, baka mag-ulok sinda. Sabihon ninda, old-fashioned. Napakamakaluma mo naman, pray. Sana all banal. Garo ka man santo-santuhan. Bako ka man bagang arog ka iyan. They might ridicule us. Kaya habutan ng magpanguros in public. Dati nagdadara kong Santo Rosario, ngunyan habo ko ng magrosaryo pag nagko-commute, baka sabihon ninda, corny. Natatakot naman akong maggibonin tama in public. Pag ang simbahan, o ang mga padi, o ang mga lingkod kan simbahan, pigre-ridicule in public on social media, nakikiulok naman ako. Habo ko nang i-defend ang simbahan, I don't defend Jesus anymore. And so in conversations, kung sa in pagmati ko, i-reject ako if they know that I am a Christian, igilid ko na si Jesus. Lord, dyan ka na na sa gilid. Masasabutan mo man baga ako? Baka kaya pagngisihan ninda ako pag naaraman nindang nagsiserve ako sa imo, na naghihinguwa akong maging arog mo. But Jesus is telling us in the gospel, if you acknowledge me before others, I will acknowledge you before my Father. In other words, do not be afraid to tell people that you are mine, that you are my disciple. Natata sinasabi ini ni Jesus, what was happening in today's gospel? This was after calling His apostles. Ngunyan, ipapadara niya na magmisyon, but He gives them a word of caution. Sabi niya, you know, you will go out, you will preach, but not everyone will welcome you. Ang ibang tao, day kamo aakuon. Ang ibang tao, i-reject ka mo, do not be afraid. Sabi niya, ang tao, day man kayang gadanon ang kalag. Matakot ka mo sa Diyos, taan Diyos kayang gadanon ang hawak sa kaan kalag. How do we do that? Paano ta papanindugan si Jesus? How do we tell people publicly that we are Christians? Sapat na po ba na sabihon, I'm a Christian? Or is it enough that whenever we fill out forms and in the religion field we say Catholic? Is this enough? Aram ta siyempre na bako. Hindi pwedeng sa salita lang, kailangan nakikita rin sa buhay in our way of life. Imagine these situations. Example, naglaog ka sa trabaho. Pag nahiling ka sa trabaho, maaraman daw kan mga tao na Kristiyano ka without you telling them that you are a Christian? Paano ka makisalamuha sa mga kapwa empleyado? How do you talk about your boss? When you're talking to fellow employees, how do you address other people? Or how do you treat the janitor, the guard in your workplace? Sa harong, pag nahiling ka sa harong, maaraman daw ninda na Kristiyano ka. How do you talk to your wife? How do you treat your children? How do you spend your free time when you're alone inside your house? Can they see Jesus in your life? Or suppose you enter a public place, let's say a restaurant. I know some of you will eat in a restaurant after this Mass. When you eat, how do you deal with the cashier? Kung halabaon ng pila, da ikatulos ma-entertain, kumusta ang sa imong patience? Pag may magsingit, how do you address this? How do you talk to the cashier? How do you address the waiters? Bago ka maghungit, mapanguros ka ba, mapangadji ka, o dain na ta makasupugon, mahiling ninda akong nangangadji? Can people see Jesus in you? Is there enough proof
that you are a Christian? In other words, ang pagtubod ta po, da ipigbabayaan sa mga tinutukawan tangon yan, ang pagtubod, dinadara paluwas sa simbahan. It should be seen in the way that we live at home, at school, at work, sa tinampo, with strangers. Because if I belong to Christ, my whole self should belong to Christ. Buot sabihon, ang tataramon ko, kay Kristo. I choose my words and they sound Christian. Ang behavior ko sa social media or offline, pang-Kristiyanong ugali. My talents belong to Christ. My schedule belongs to Christ. My free time, my gifts, even my suffering, they all belong to Christ. And because they belong to Christ, they should reveal Christ. Tamang-tama, Father's Day po ngunyan. Nagpapasalamat po kita sa mga ama na yaon digdi. Thank you for accompanying your family. Aram po nindoan mga ama, dakulaon an papel sa spiritual life kan sarong tawo. Sabi kan mga nag-aadal, pag an ama, makijos, pasil na pong tabangan mga an agum sa mga aki. Pag an ama, para simba, pasil na pong agdahonan agum sa mga aki na magpasimbahan. The father is priest inside the home. He presides over the household. Kaya sabi man kan mga paraadal, pag an ama, mabuot, pag an ama, mahihirakon, an aki po nagdadakula man, napasil sa buton na ang Diyos mabuot saka mahirakon, nahiling niya kay Papa. Pero sabi man kan mga pag-adal, the opposite is true. If a father is absent, if a father is abusive, if a father is not a good role model, the child, in his or her spiritual life, nasasakitan man po na midbidon ang Diyos, takot sa Diyos, or unhealthy ang imahin sa mahal na Diyos. Kaya nga ni, linalangkaw ta ang standard para sa mga lalaking Katoliko. A Catholic gentleman is a prayerful man. Catholic gentleman prays to God, prays the rosary. A Catholic gentleman respects women, respects his wife, respects children. Iba ang lalaking Katoliko. Ini ang hinahagad sa to, na ang mga lalaki sa satong mga pamilya, mga lalaking naninindugan para kay Kristo. Nahiling ko ini sa sadiri kong ama. Kan 1998, si Papa, saka si Mama, naimbitaran mag-attend nin Prex. And that changed their life. That changed our home. Puunduman, halos every weekend, yaon na ang mag-agum sa simbahan. Kaya kami man na magturugang, pasil dagkahon pasimbahan. Dawa kan nagkaklase na kami sa harayo, ang paghiling ni sa simbahan is another home. Even if I was away from my parents, I was studying in Manila, aram ko na pagsulo ako, may madadalaganan akong harong sa simbahan. Because my father and my mother showed me that the church is my home. Kaya siguro, so kasaro-saruing aki nindang lalaki, nagpadi. Men in the church are invited to embrace their priestly office inside the home. But this invitation is not just for men. It's also for women, for mothers, for children. Iniimbitaran kita kan ebanghelyo ngunyan na magkusog buot. Bring Jesus into your public life. Allow yourself to be identified as a Christian. Iyan para simbayan. Ayan, bako siyang perfect, pero naghihingawa siyang maging marhay na tao. This is our prayer in this Mass. Lugod mahiling na Kristiyano kita sa paagi kan sa tong pagtaram,
sa paagikan sa tong mga aksyon, sa paagikan sa tong mga desisyon sa buhay, so that when other people see us by our lifestyles, they can tell, disipulo iyan ni Jesus. That person belongs to Christ. Ipangajita na lugod kita asinan sa tong mga kapamilya, danay na para kay Kristo. Tindog po kita. Asin sa publiko, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naki kan Dios asin namda gikan sa Ama bagang gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nani laman, huli kan Espiritu Santo, kiberhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng manggadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Darahuntaan sa itong mga pangangaipo sa satuyang Ama na yaon sa langit. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamili. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo, asin ang gabos na inaapod na maggiya sa banwaan kan Diyos, darahon katawuhan sa pakamidbid, asin pagtubod ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing kita gabos mag-ako kan grasya, na atubangon na may kusog buot ang mga kadipisilan, hulikan sa tong pagtubod sa Diyos na danay na nagsusurog sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing ang mga dukha, ang mga inaapi, asin mga nabubuhay sa diklom, nin pagkatakot, pagmakulgan asin tabangan niya to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing ang mga nagihelang, asin mga biyadi, makamati kang nakakaumay na rangan na si Kristo sa naan makakatao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, huli sa mga paghinguhan ninda sa kinaban, mag-ani kan premyo sa langit no nakahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamigdi. O Diyos, sa muyang Ama, ikaan burabod kan gabos na buhay, namimibi kami na paraon mo ang kadiklumanin karatan sa samong puso, asin panoon mo kami kan liwanag kan sa imong bendisyon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. As we are part of creation,
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakoa ining sakripisyo, nin pakipag-ulian asin pag-umaw. Asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kaini, magdulot nin pusong nakakapagpagayagaya sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasaklan. Sa pagkabuhay liwat, hale sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Asin sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang pintuan nin langit. Kaya, kaibaan kadakul-dakul na anghel asin santo, nagaawit kami sa imo kan imno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos, nakabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urugnaan sa muyang mga ama na nainot na sa ikaduwang buhay, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, modelo nin mga ama. Kan gabos na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo. Gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon na itinukdo asin itinugon sa to, kan sa tong kagurangnan. Agawon mo kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami sa imo kagurangnan. Warasan sa panahon niya mo, an katoninongan, tanganing sa tabang nin sa imong pagkaherak. Makalikay kami sa kasalan,
asin sa ano man nakaratan, mantang kami naghahalat, kan pagdatong ni Hesu Kristo, sa mong paratubos. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kan katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ipahiling ta sa kapwa si Jesus, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto nama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ika-75 taon sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kay ning komunidad in pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayanan mo kami kay to, ngunyan asin sagkod pa man. Patulubo kami sa pagtubod. Kapag danaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padago sa pagmisyon. Palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming binago kan mga kakanon kan banal na hawak asin mahal mong dugo, namimibi sa imong pagkaherak. Tanganing ining sinisilebrar mi sa danay na kaludukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang announcement. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir kan pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,374 pesos and 70 centavos. Anambag niya to sa sirang na oras ng misa, nag-abot po sa 4,746 pesos and 50 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 28,581 pesos and 90 centavos para po ini sa mga tugang nyato na naapektaran kang linog sa sarangani. Siring man sa masunod na Domingo, Hunyo 28, iyo po ang ika-4 na Domingo ng bulan asin tada Sunday, kung sa dadarahon tapon sa tong tada canister asin i-offer po ini sa operatory. Asin sa Hunyo 29, Lunes, mabukas ang selebrasyon kan Diamond Jubilee kan Diocese ni Legazpi na may temang biniyayaan, inaantabayanan, sinusugo. Ang selebrasyon gigibuon sa St. Gregory the Great Cathedral sa oras na alas 4:30 ng hapon. Asin magkakaigwang mong po inin banal na misa, asin papal blessing. Huli ka ini, dahil ng alas 5:30 misa digdi sa parokya. Iniimbitaran po ang gabos na makisumaro, asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Maawot mi man po na pasanamatan ng mga nag-donate na kaaging simana, mga anonymous, 3,000 pesos, 1,200, 1,000 pesos, 900 pesos, asin anom na 500 pesos. Diyos mabalos po. Utruhon ta lang po na sa June 29, that's the following Monday, not tomorrow, but Monday next week, iyo po ang 75th anniversary kan sa tuyang diocese. Kan 1951, ang Santo Papa nagpadara nin surat, binaranga-banga ang Pilipinas sa manlain-lain na smaller dioceses. One such diocese is ours. Kaya sa June 29, sa bilog pong probinsya nin Albay, there are no afternoon masses. Bako lang sa St. Jude, sa bilog pong probinsya, mayo pong panghapon na misa. Saro sanaan misa, duman po sa Albay Cathedral. Mapuon po yan, 4:30. Kung maatindir po mag-amay, dahil igwang road closures sa palibot kan Peñaranda Park. Pero kung mabiyahe man, daraan auto, mas magayon po kung mag-carpool dahil limitado po ang parking space. Bawal pong mag-park sa laog kan patio, kan katedral. Duman po kita matiripon sa patio, alas 4:30 pupunan ang pagbukas kan pintuan kan sa tuyang Jubilee Door sa katedral. Dangan ansaan sa tuya pong Santo Papa, nagpadara nin dokumento na nagsasabing matao siya nin bendisyon, papal blessing, blessing from the Pope na may katakod na mga plenary indulgences. Kung dai po makaka-attendir sa June 29, pwede pong mag-live stream, mag-radyo, mag-TV, pwede pong mag-ako kan bendisyon. Kung dai talaga pwede sa aldaw na iyan, ang celebratory phase po,
Puon June 29 sagkod December 31. Pag igwa po kamong free time, please drop by at the cathedral. Please pray for the Holy Father, magkumpisal, magkomunyon, and you will be able to receive the plenary indulgences na katakod kan bendisyon kan Santo Papa. Giraray 4:30 po nin hapon sa June 29. Dahil Father's Day po ngunyan, mabindisyon po kita kan mga ama, iniimbitaran po ang mga ama na yaon dito, please stand, dyan lang po sa pwesto nindo, dangan pangadji taman tindog na po, pangadji taman ang mga ama na yaon sa live stream, nagdadangog sa tuya. And if you have fathers far away, please hold them in spirit, in your hearts. Let us pray. Heavenly Father, bless our fathers and our father figures. Bless them with good health, with strength, wisdom, and a loving heart. May our fathers continue to guide their families with faith, patience, and compassion. Reward our fathers for their sacrifices and fill their lives with joy, peace, and abundant graces. May Saint Joseph, foster father of the Redeemer and model of fathers, inspire them to be faithful, humble, and devoted fathers. We ask this through Christ our Lord. Palakpakan tapuan sa tuyang mga ama. Happy Father's Day po sa saindo. Tindog na po ang gabos para sa ultimong bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni Senyor San Jose, modelo nin mga ama, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga harong, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita, ipahiling sa kapwa si Kristo. Salamat sa Diyos.